después están estos dos que me digo yo. Y en la feria productiva que ya pasó, y la otra que está un poquito antes de Pequeño el presidente Valle. ¿Me gusta visitar la feria? Pero aprovechando de descansar, claro, porque se está acompañando de ruido, así que está informada con una buena programación musical también, y nosotros acompañándole durante toda esta jornada. Otra actividad que tenemos programada para el día de hoy es la gran venta de Milcaos, este domingo 6. Desde el mediodía en la sede social de calle Castro hasta la Kelly, ¿ya? Organizada la agrupación de Casa de Puerto Montt, la docena Uy, se tocan ahí. Esta canción también la cantemos. Pesa 500 pesos, pero no le he peinado. Este es antiguo. Esa es una muñequita antigua y esta también. ¿Y este qué vale? Ese es 1000. 1000. ¿Qué vale este? Ay, Ya no se preocupe, si ando mirando. un ratito está allí donde No se preocupe, si ando mirando. Gracias. que no sé cómo lo pedí. Espere, si está aquí nomás la llamo. No se preocupe, gracias. Yo no le sé. ¿Dónde fue mi mamá? Ah, ya está, te dije. Sí, qué rica. Que le voy a tomar de... Pero no pasa ahí para poder lugar. No. Ahí lo estoy. No. Así se quiere el salmón. ¿Ah, sacaste un salmón también? Sí. Ah, entonces ¿dónde se salmón? Pero para arriba estaba yo, no sale yo, güey. ¿Ya? Abajo ahí está la pica. No, pero yo voy a ir abajo. Ahí donde voy siempre. Yo, ¿cuándo es? ¿Ah? Es que esta semana quiero ir, pero quiero ir a casa de camarón, todo eso. Ahí, yo compro camarones. Sí, me lo trajeron. Este me lo trajeron. Esta está de paquete. Me lo trajeron de México. De Italia, mire.
Hola, ¿qué vale la máquina de misterio? 4.000 no lo tengo que hacer, 3 nunca se lo puedo. La voy a mirar. Permiso. $3.000 y uno se lo puedo. 5 llega a los dos. Tiene que lavarle la ropa nueva porque está en jeans. Pero ahí está, mira, abajo sale. Pero no vas a andar toda tu vida así. ¿Qué vale esta? Hola. 1500 salen las tortugas. Ya. No vas a andar toda tu vida mal porque si la gente no tiene culpa, ¿Y este qué vale? ese sale 3.000. Ya. Gracias. Little Pet Shop, McDonald's, Snoopy. McDonald's también. Hay cilantro por lucas, cilantro barato hoy día. Para revivir. Hay que poner lechuga 2 por lucas de oro. Hola, ¿qué vale esta? Permiso. ¿Sí? ¿Cuánto está esta? ¿El 6? Eso está bien. Ah, está tragando. Es una poli, ¿cierto? Sí. Poli porque es 2020. Ay, estoy botando todo, perdón. ¿De dónde las peñas después? Puerto Montt, Inmobiliaria Martaví, Imagina Roberto. Esas son sopaipillas. ¿Sí? Son gigantes. Pero eso está grande. Churrasco se le dice. Sí. Ya. Empanada XL. ¿Me toca? Dale, Pedrito, te toca. Dale, más. Vamos, bajito. Dale, Pedrito. A lo Mad Max. Está muy bello el arte. Un mundo de peluches. Aquí vamos a pasar más lentito.
¿Cómo tienen Sony? Una Ford Explorer Real Time. Y este Volkswagen GTI, pero no tiene marca. Ese que iba a poner. Ese mismo que cogiste, ese está bueno. Me gustó esa calavera, la de la izquierda. Pon la ropita cara. Mira ya. Ya quería venir. Tutsi Toy. Sí, está muy helado. Bueno, la chica ninguna va a venir.